Chikho ichi kwa eni ake a Malawi Congress Party. Mukafuna kudziwa kuti kodi timayendetsa bwanji dziko moti maalubino asamaphedwe, bwerani kuchimake kwa kulamulira. Mulowanso mboma kodi? Izi sizokayika. Ngati mufuna kuti muvomere, kafunseni mulimi. Pitani mukafunse Malawi misonkho imene yamupwetekera panopo, akuuza kuti titavota lero sangalimbane ndi izizi. Akuti akaona VAT, aone msonkho wa panyumba, Malawi akufuna kulira ndi achoke. Apurezidenti sali mu dziko muno, atuluka, akudwala, achoka mwakachetechete kuchoka kusanjika moti tikunena pano adwalika. Mkulukuta moyo abwera mkuja uno, anali kuchipatala komwe akudwala. Mkulukuta moyo tikunena suti ali mu dziko muno. Mkulukuta moyo ii, mkulukuta moyo, mkulukuta moyo, abale musiyeni munthu ee alamule dzikoli. Ndale zidatha paja pa 16 September, apa ndale zibweranso 2030. Ee, osamafunirana zinthu zoyipa, osafunirana zinthu zoyipa. Musiyeni apule alamulire dzikoli. Dzulo walemba pa group yanu ya NEC kumeneko, ndikunenazi andisuse Kabwira chifukwa ndinawo ma screenshot ako. Wanenewe pa group kuti tamayimbani foni nambala iyi, muzifunsa kuti adadi akudwala, muzinena kuti adadi sali bwino, amwalira. Kabwira, Kabwira, pala ku opposition iko mwabata ukafuna kuona kuti boma imatani, boma limapana. Iwe nothing, tikupana tikafuna, ndiye asatitenge ngati zitsiru. Ndiye akongeresi ndalama zimene anaba zija zathu zija akufuna azitizunguzira nazo maganizo, tiziona ngati kuti adadi ndi a Jane Ansah ubale wawo suli bwino, adadi sali bwino. Akuluakulu, mutenge mawu a ine ngati spika wanu wakumalawi kuno, adadi ali bwino ndiponso ali mphamvu kuposanso ine ndimene ndinazo pano. Ubale wa adadi ndi Jane Ansah uli clear, mboni ndine. Musamvere ang'ona, kwawo ndikusokoneza, kuba ndi kupha, kumvaneje. Koma ndanena za Kabwira, asamale kulankhulisa, sikuti ndiwe wanzeru iya. Tamalankhulani zimene Amalawi akufuna muzilankhula ngati a opposition. Inu muli ku opposition ndi kumene munazolowera, zitithandizirani kuyendesa bomali ku opposition iko. Koma mukayamba kuchita attack atsogoleri athu adati iyi tilitu mboma, tili mboma ndi DPP. DPP is a system. Tikakufinyani musayambe kulira, ndi boma ili. Tisiyeni, zinthu zayamba bwino. Chimanga cha 45,000, iweyo Kabwira ngati wadya nsima lero, wadya chimanga cha 45,000.